Ang songmani style kisa norong share khanya nayo tabuk songoi funugo jaya hini sound ai jotono lamsibo sari kaham tabuk nodi kinaro kisa berena hini phaijak an busa berena fuiko kamrok pai berena hini phaigata hingkai tabuk kaisa nogo thangkai maimi songnani kam sari ni kam sob somoi nyang makai buriang ni kam tai tam khainai buriang jonmong mani hini maimi masango fungai khai sari dibor joto tai kisa kam dibor ni kam rok pai tabuk sari ni tai mukha ba hini berena ni phaika ngai tini oron theke blog star khainai tam khainai joto share khainai do naitongni nodi kinaro bahayung kha tabuk chen sungmani funo gana norong no naide busung na tong kha jo tomoi tong pla dumoi ma pore jo to tabuk moi kuthong kai ga tui ko soroi yang khai tal kotoma khai nung tong ha punima kha tini khai kartik punima ga ro moi kuthong kai kha obo joto osuk jero tui khaimani obo joto lombai jau nok rok lombai jak tongmani tabuk khai bahayung kha nai chen sung bui tui parmai phayo bazar ni nogo ani mobile hamya siari ke kaw emni siari bu klaijak hangkai kam khainai rok bunai gadi ei ko kam khainai rok kabangma eko ani busai mui kuthung rok pai tukha muya sobai pai tukha hingkai tai tok bahan bo pai tujak hingkai obo tabuk songlia hingkai tabuk tok bahan pai tu mane obo no songnai obo mix kai songsinai ang tabuk buloi boksai rokha thapao hingkai tabuk thapao songsinai tini thapao songoi jana mujung tongha tini hingkai badam rok yogisa khatini badam yogjak poriskar ongya do ani mobile video rok mobile hanya video rok bo edit khlaimai memory kuplung mobile bo tamjani ongkha memory jesipano video delete khai di memory pungoi tha yang kai bufa busa mobile nelai tongoi gan busa thongoi pai bufani gana lokoi tongoi ne bo mani busuk ke thungka aike tono tibti saya nok bisingo box o hot kabang khai riklang hangkai tamo mui tolao srabai thangka nok bisingo habai tongi jaka ngai nagedi thapao songke bahai rokta thokdai thokgum ni na songmani tabuk hor khai ma ton kana gedi bai srap ta ton na hokiwa ini mui thapao songka habu tulung ta norok thapao da thokjak na gas o thokjak sabai gari dol rok butui rok rui tabuk butui ran sisi khaiti khlai ronai ta moi butui ran sisi ngana thangga sobai no sakao ri nai mumana srap to tonai ta kisa munna nai ma khaike sakao ne thogo ngaro sai ni tang ko gaw srap cha tonai 5 minit suk toni tikhai sinai do mosla roi oroke mui tikhalai bai ka abose bai ke video khorang phailia saimanlia obung thangka engkai mai japuru bo obung thangka engkai khorang se ma roi tonga tabo engkai mai khule asukha tini mui porsono sobai negedi pura thoksu ga hake roi cha hangkai ate phungka hamani busai kamu thana nai hangka ni busakai bufano tata rena nai tongo engkai bufano tata roi rohori khansinai ta taram mai bo po sangkha tabo kai kheto ongkholai ka mui kuthung kai rena bagoi ko borok bo kailai tongan baba song rok kailai tongo ahike gada bai busli dai ro taro line line no busli khikalai ro ta kisa hakchal khai hingka ang bo kai tongo hingkai satung onek tungo ri kholo buji ma tongo ri kholo pano sirnia pura sukai tungmani satung soijong ya kisa ke nang khulmo sal khulmo thangai ma tongo yo hingkai abo singkhai kutha kaisa no kainai kwbang kaya hingkai obona ang tabo hano foros busuloi yakang bai kholobi tongo tabo ayang misim khorang kes yakang ba hike maru ta sal tungmani kam se khaimang galak bui kam khaina ro bahai ke asuk satung khaikena oba asuk o gada bai ri mani oba foros busuloi da khangkai kholobi ro nangta kholobi ro khai boro ek saptani pore khai achai nai
Ani thine bokrok sasuka khetong khoya baluk sukan kai bo suka nai tongka khetong khoya moi bokrok saman thine ka pen sa wi sa haw lok le ma tongsi nagi kesang ma somai ro pen chai ma tong hata bo sakai sal tungmani kheto kam khani kolom tiong khoro ngai puro sal tungo guys tau khai thakun mui songna nayo ang ang songmani style kisa norong no share khanya nayo tabuk norok kisa soya kari nai tungdo khugui nabai gana tabuk khugui nabai songnai norok bodang hake songui sa nai ta kisa soya kari yang norko koi ma togono songnai nabai dabo guys thak khugbai ka ai kufur nage di thase pura box sabai ka mosor gudugui ri gana tabuk hingkai glass so hingkai norok no monoi phunuk sinai do ba mui mun kanai bedi bahai kan mui cái thamun ka do ngai tabo cái kisa kam tong ko ba yak ka sabai engkol mangla bono tabuk ang kaisa karai ba sare nai karai sukan ga ka ham khamya ta karai suai ta sabok sai bang sulia mai thogul ka mai thogul ka nai suti kisa ra ya boi baksa borong moi box ang kai suti ria po ang suti ria ang tam hai jane ekta ong jago ban bagai suti ru suti ru phana moi thog jago ang kai yang thong mun tei ang tam khai nai bo rusun no ke tong nai pias ri ta ra do chombas ro phro norok sa da sai mi do jing kai anak sumai thap su moi ama hai tham moi rok ai ke chong jawo anek thog su go norok chai ni gi chai khong kai tek sar gana rusun bai chombas ro pias bai ata kumun noti kai rusun not kecak kai terus ka kisa khol ko megan do ang khol chungna kiriu dal somba suma haita kisa pa ja ka abno kiriu ta thaparo hingka khot chung sawo eta bukai bono 5 minute chuk songnai ta somba sbai tai ruson dok to giru na nangni aro no dobai kha gai tabuk tabuk karina baki tai srap sa tone moi mun bai ka tabuk ngai nor songoi phunu go chariya chaya hini chawno tabuk mai khulgana mai bai buti basu mai tabuk ngai mai sanai ika sanai sari sai phun lai onak thu norok songoi jai di onak